Kaisa Tripuri Student Association phuru kaisa ano memorandum rwkha. Abo memorandum, abo genuine memorandum. Abono oboisyo ang khainai. Oro bo swikha je Eklavya student no boi baknani bagwi abo oboisyo khaijaknai. Tei chini ST student rok kwbangma jaga school college o porai tongo. Borok time mote, thik mote borok stipend manya. Abono twibo ang sanai. Ang already duknai tong, chesta khai tongo, jate chini ST student rok somoi mote stipend rok manang thung, abo twi ang saktharwi tongo. Hingke ang tini belai hambai ma rwo chini student rokno, borok je satroni bagwi borok concern tongmani bagwi, chini student, specially chini ST student ni bagwi, borokni hamkraini bagwi borok chinta khai tongo, abono belai hambai. Ang bahaino as a Minister of Tribal Welfare, je Eklavya School abo ani under o tongo, abono twi ang je mansak saktharwi tongo, jate chini borok rok abo model school, mane abo kaisa kaham, chwng sai mano je Eklavya School abo kaisa model school, abo 100% sponsor, abo central rang bai khaijago, abo wngwi a school no jate chwng kaisa model khlai tisana bagwi, kaham khlai tisana bagwi chwng bahaino saktharwi tongo. Hambai. To hwnkhe jotono khulumkha, sari kaham. Chwng tini haino hai teisa miya rikha chwng chini Honorable MP sir no Eklavya School bisingtwino. Chwng tini hwnkhe chini Honorable Tribal Welfare Minister chini Mevar sir no chini je memorandum, je stipend, bishesh kore jara chini student, school, college ba chini Tripura ni baire jara pori tongnai, borokni bibinno, jemon tabuk Kolkata o jara B.Ed khai tongnai ba jara engineering course pori tongnai, borokno college fee ba amtwi haini bagwi borokno chap rwi tongo. Hwnkhe chini ekta demand je bono dati dati stipend rina wngthung, karon stipend rikha hwnkhe onek jon student ni hoito fees rinani save mano. Hwnkhe chini tei kaisa hwnkhe je Eklavya school ni student rokno dati dati boi rina wngthung, ar borokno boi ni pasapasi jara phaimaya rokno, jemon jara gari bhara ni cost tongo besi, borokno jate nogo ba district wise khlai boi ekta rohorwi rina wngthung. Hwnkhe chini omono demand je o lockdown je process o chini borok nijibo sotorko tongthung, buinobo sotorko tongthung, karon Tripura hasteo tabuk jebabe bari tongo corona virus, hwnkhe aboni bagwi chwng niji sotorko khe ma tongnai, student rokno bishesh kore sotorko khe bono porasuna o ma khairinai, chwng poriya bo tongmaya, omoni pasapasi chwng porasuna no kaham khe ma chalogwi thanai, ar stipend tabuk chini minister sir saka je immediately abono naijaknai, ar kisu kisu jagao stipend rijagwi bo tongo, aboni bagwi chwng chini sir no belai hambai ma rwo, karon omono twi bo belai uddog kaham nai tongo.